La caída del Fogata. La FUS expulsa a Bermúdez tras una auditoría. Tras casi 3 décadas como rostro dominante de la Federación de la Salud Privada, Jorge Fogata Bermúdez fue expulsado en una asamblea tumultuosa. Una auditoría interna detectó viáticos sin rendición, un uso intensivo de remises y gastos en restaurantes y confiterías, además del pago de un pasaje a su esposa. La nueva mayoría del Consejo impulsó el control, en un contexto de viejas denuncias de falta de transparencia y de liderazgo autoritario. Bermúdez, referente comunista y masón, sostiene que se trata de una operación política y dice haber devuelto fondos a la Federación. El caso podría escalar a la justicia y marca un quiebre en el sindicalismo de la salud.